Halo, selamat pagi. Masih bersama Adam Benny. Ya, kali ini kita akan sedikit melakukan review dan nantinya akan kita pasang juga. Ya, quick review and pure sound lah. Yaitu knalpot standar racing dari ABF Racing Exhaust System. Nah, ini knalpot standar racingnya untuk Vario 150 dan speknya spek standar ya kawan. Oke, mari kita review secara fisiknya dulu. Ya, kita mulai dari pipa atau headernya. Ya, beginilah kira-kira penampakan pipanya. Ini las argon ya kawan. Ini stainless. Nah, kemudian kita menuju ke silencer. Mulai dari belakang. Ini ada emblemnya di atas dan ini bagian moncong. Oke. Bahan silencernya galvanis, kita cat high temp. Sedangkan di bagian belakangnya ini adalah stainless. Kita beri cincin seperti itu biar enggak sama dengan yang lain. Sama yang moncongnya ini juga stainless. Oke. Ya udah, sekarang kita langsung pasang aja ya kawan. Gas. Oh ya kawan, kelupaan. Ini bagi yang tanya sarangan, ini sarangan kita full ya. Dari sini sampai moncongnya kita kasih sarangan full. Coba kita lihat, mungkin kelihatan. Nah, itu bisa kelihatan kawan. Sarangnya full dan kecil-kecil. Nah, bisa dilihat. Nah, begitu kira-kira. Oke. Ini bukan kopi-kopian ya, ini brand saya sendiri, ABF Racing. Saya tidak pernah menyebut knalpot saya kopi apa, oke. Wes, gas. Oke, knalpotnya sudah terlepas. Langsung saja kita lanjut ke pemasangan knalpot standar racingnya.
Oke kawan, ini udah terpasang ya knalpot stereo racingnya. Ya udah, kita coba hidupin secara idle-nya ya kawan. Kita dengarkan suara idle-nya. Marah ya. Tembok harus depan. Gue stop, bukan, bro. Nah, begitulah kira-kira suaranya ya kawan. Kalau kalian pengen pesan bisa baca di deskripsi. Nanti saya sertakan nomor WhatsApp saya ya. Ya udah, jangan lupa kalau ada pertanyaan silahkan di komen dan share ya. Dadah. Kawan, ini mau Kak rekamin lagi suaranya setelah plat nomornya tak copot. Nah ini kenapa plat nomornya ini tak copot, karena tadi suaranya itu ada yang kayak menghantam gitu lah, ada kayak tepukan gitu loh, jadi kayak angin kena benda gitu lah. Aku kok curiga no. Soalnya knalpotku suaranya nggak kayak gitu no. Nah ini coba tak lepas plat nomornya, dan ini mau Kak nyalain lagi biar puas lah dengar suaranya. Kan ini udah nggak ada yang halangi, plong. Ya udah, yuk langsung kita hidupin aja motornya. Tuh kan bener, suaranya beda. Ini lebih ya, nggak ada suara-suara yang mengganggu gitulah. Tadi kan kayak ada embernya gitu, tak kira ya ember, padahal kemarin tak bikin yang nggak ember itu. Aku curiga ternyata emang dari plat nomornya. Ya udah kawan, sekian videonya ya.